¿Sabías que el 80% del impacto emocional de un video viene del audio? Hoy les voy a mostrar exactamente cómo usar inteligencia artificial para crear el audio perfecto para tus videos, desde música de fondo hasta voces en off profesionales. Y antes de empezar, ¿cuál ha sido tu mayor desafío al crear audio para tus videos? Déjamelo saber en los comentarios. Y para este video vamos a ver cómo sonorizar videos utilizando inteligencia artificial, ya sea para generar efectos de sonido, música o hasta voces en off. Y sin utilizar VO3, que es la única herramienta hasta hoy en día que puede generar videos con audio directamente. Bueno, empecemos. Antes de crear cualquier audio necesitamos un concepto claro. Aquí vamos a ver qué ejemplos vamos a utilizar para este video. Estos videos fueron tomados de otro video que tengo, cómo generar videos utilizando inteligencia artificial. También voy a dejar los links aquí. Entonces tenemos este ejemplo de una botella flotando en el aire de un perfume que se llama Chili sin carne. Este Chili sin carne es una marca ficticia que siempre uso para mis videos. También tenemos este otro video de una mujer tomando la botella. Entonces estos videos fueron creados con esta plataforma que se llama Freebits. Y aquí tenemos otro video de una botella rotando. No es la misma botella, pero es el mismo perfume. Y es para mostrar la esencia de los chilis picantes. Entonces, como podemos ver, tiene unos chilis picantes por dentro. Acá está otra toma de la misma mujer. Entonces, como pueden ver, la mujer está tomando el perfume y simplemente pues eso es un zoom in y al final ya se queda enfocando solo el rostro de la mujer. El ejemplo que vamos a ver. El segundo ejemplo que vamos a ver es este, que es una marca en café y que también hacen smoothies. Y acá también tengo, pues tenemos esta botella flotando, como podemos ver. Tenemos este otro ejemplo de la misma botella insertándole el líquido a la botella. Tenemos esta otra toma del paquete del café. Entonces, bueno, este es un café y también es un smoothie. Entonces es como un doble producto, pero que se llama igual, chili sin carne, como el video del perfume, es la misma marca ficticia. Y tenemos este otro que es una mujer tomando café, como podemos ver acá. Y aquí tenemos otra toma de un barista ya sirviendo un café, utilizando también un delantal que se llama chili sin carne, mostrando la marca. Entonces vamos a utilizar estas tomas. Y el último ejemplo que vamos a ver es este logo. Vamos a sonorizar un logo que es como un intro, un logo que vemos aquí. También tengo un video donde muestro cómo animar logos. Aquí también voy a dejar el link para que ustedes vean. Entonces, para empezar, vamos a ir a ChatGPT. Y vamos a crear un prompt que nos ayude a generar los sonidos o ponerle sonidos a nuestros videos. Vamos a hacer ChatGPT, pero ustedes pueden usar cualquier chatbot de su preferencia. Entonces, para esto vamos a empezar con el perfume. Simplemente vamos a escribir, escribe un prompt para un storyboard sobre un perfume de una botella que se llama Chili sin carne. Entonces acá también le escribimos, este video tiene que ser una duración de 20 segundos y que tenga 4 escenas. Entonces acá vamos a explicar la escena por escena, como ya les mostré en los videos anteriores. Y acá vamos a escribir que la primera escena va a ser una botella flotando en agua. La segunda escena va a ser una mujer con un vestido rojo tomando la botella de perfume. La tercera escena va a ser una botella rotando en un pedestal, que sería la toma
de la botella donde se ven los chilis por dentro. Perdón, acá es la tercera escena, puse cuarta escena. Y en la cuarta escena vamos a utilizar la misma mujer con un zoom in con el perfume en la mano. Entonces le vamos a decir aquí que genere este storyboard y a ver qué es lo que nos genera. Listo, entonces acá ya tenemos el resultado. Entonces, como vemos, hizo toda la descripción como lo dijimos de cada escena, pero le voy a decir que sea más específico en la parte del audio, que ponga efectos de sonido y que lo organice todo dentro de una tabla para que nos quede más fácil visualizar ya todo el script. Entonces acá le damos generar y aquí ya tenemos nuestro resultado. Como podemos ver, todo lo organizó por columnas. Entonces escena 1 le puso hasta nombres a las escenas y la duración de cada escena. Bueno, la duración de cada escena, eso ya es relativo porque al final es lo que cada clip de video es lo que dura. Pero acá hizo lo que se le pidió, muy detallado y súper concreto. Listo, entonces vamos a hacer lo mismo con los siguientes scripts que vamos a utilizar. En este caso, pues sigamos con el de la marca de café y smoothie a la vez. Acá simplemente vamos a hacer lo mismo. Vamos a decirle aquí en ChatGPT que nos genere un storyboard basado en el script que ya generó anteriormente, en el ejemplo que ya generó anteriormente. Y al igual que el ejemplo anterior, describimos cada una de las escenas. Entonces una escena es una botella de smoothie flotando con una explosión de frutas en el fondo. La otra es una botella con líquido, metiéndole líquido de la parte de arriba. También hay otra escena, le decimos que cree una escena de un barista sirviendo un café. La otra es una bolsa del café que se llama chili sin carne, que está en una cafetería. Otra escena ya es la chica tomando café. Y otra que es la bolsa rotando. Y simplemente ya lo dejamos así. Y acá, como podemos ver, ya generó el storyboard igual como lo hizo con el ejemplo anterior, que viene con la escena, el audio y los efectos de sonido por separado. Entonces ya explicando cada una de las escenas. Está muy bien. Listo, entonces continuemos. Y ahora vamos a hacer lo mismo para nuestro último ejemplo, que sería el del logo, pero en este caso simplemente le vamos a decir que es un video, un clip de un logo, una intro para un logo que se llama Traficant 3. Entonces acá le vamos a decir que haga lo mismo que en el ejemplo anterior, pero en esta ocasión que sea un video de solo 10 segundos, porque es un video corto, donde muestra un logo que se llama Traficant 3. En los primeros 2 segundos vamos a hacer que se vea el T3, se muestra el T3 en la pantalla y luego se transforma con unos destellos y unos rayos. Y entonces acá al final le decimos que utilice props como circuitos, que sea futurista y ya. Perfecto, entonces ya tenemos nuestra base de los prompts para generar el audio. Vamos a utilizar diferentes plataformas, les voy a mostrar más o menos cómo se puede hacer de diferentes maneras. Entonces la primera plataforma que vamos a utilizar para nuestro ejemplo del perfume es esta plataforma que se llama AudioX Diffusion Transformer. Como pueden ver acá en la pantalla. Y acá simplemente veamos acá la parte del proyecto. Entonces acá nos muestran unos ejemplos. Estos son de texto a audio. Uno de un teclado.
Acá también hay uno de unas olas golpeando en un océano. Y acá tenemos esta otra sección de texto a música. Otro de música electrónica. Y aquí hay otro de música triste, emocional. Pero lo que nos importa en este ejemplo es estos videos de Video to Audio Generation. Entonces, como pueden ver, el audio es sincronizado automáticamente. Por ejemplo, este de tenis, vemos cómo el sonido de la bola, de los tenis, hasta el ambiente, todo es sincronizado con inteligencia artificial. Este otro, una orquesta. Y este que se llama Video to Music Generation. Entonces, como podemos ver estos ejemplos. Uno simplemente sube el video y le da un prompt. Le da un prompt de lo que uno quiera que se vea en el video. Bueno, entonces esto es más o menos lo que hace esta plataforma. Esta plataforma ustedes la pueden descargar. Acá pues está todo el modelo, todas las instrucciones de cómo instalar este modelo, esta aplicación. Pero también tienen esta parte de demo en línea, que es esta. Y acá lo que vamos a hacer es simplemente vamos a subir el primer video. Entonces vamos acá a ChatGPT. Entonces acá vemos el primer ejemplo, que es el de el perfume. Y acá simplemente pues subimos nuestro video. Como podemos ver acá, dice que lo descargue acá. Lo subimos acá. Y acá en el prompt vamos a escribir lo que nos dijo ChatGPT. Simplemente copiamos el prompt y lo pegamos. Y listo, le damos generar. Y esperamos, no sé cuánto se tardará. Bueno, y acá después de unos más o menos 3 minutos ya tenemos el resultado. Perfecto. Entonces acá podemos seguir con esta misma plataforma para generar todo el audio basado en los prompts que nos generó ChatGPT. Pero si ustedes ya quieren utilizar música o si quieren hacer ya otros sonidos con otra plataforma, también podemos hacerlo. Aquí les voy a mostrar esta otra herramienta que se llama Pop-up AI, que también tengo otro video de cómo usar esta herramienta para generar voces. Bueno, y esta plataforma de Pop-up AI pues tiene esta cantidad de herramientas. Por ejemplo, también tiene un banco de voces gratuito que puede generar voz simplemente escribiendo un script. Entonces, esto es ideal, por ejemplo, si ustedes quieren hacer estos videos inspiracionales, pueden poner todo el script y ahí pueden poner una voz que hable lo que ustedes quieran que diga y con el tono que ustedes quieran. También tienen esta de clonar sus propias voces, acá en Voice Cloning, como podemos ver. Que es, por ejemplo, si ustedes tienen una canción y quieren eliminar la voz o al revés, quieren separar los instrumentos, también lo pueden hacer aquí en esta parte. Pero lo que vamos a hacer para este video es acá en la sección de Sound Effects, que simplemente uno también puede generar música, entre comillas. Lo digo entre comillas porque son como estas, por ejemplo, para el logo puede generar, no sé, como un sonido como de cuerdas o cosas así. Eso lo pueden hacer con esta plataforma de Pop-up AI. Y aquí simplemente, como podemos ver, tiene un montón de ejemplos. eh, igual como en la otra plataforma de AudioX.
Y acá simplemente pues ponemos nuestro prompt y le damos generar. Entonces acá cojamos uno de los ejemplos que creamos con ChatGPT y aquí ya después de unos 2 minutos, acá ya tenemos el resultado. Los descargamos. Bueno, y acá, por ejemplo, estas plataformas de Pop-Up Play y de Audio X son ideales para crear efectos de sonido, eh, pero ya para crear una canción o algo más instrumental, vamos a utilizar esta que se llama Udio, que ya también lo he hablado en videos anteriores. Y aquí simplemente vamos, como podemos ver acá en la descripción del prompt de ChatGPT, acá también nos generó varias opciones de audio. Entonces vamos a describir estas opciones y las vamos a pegar acá en Udio. Y acá Udio lo que hace es generar, basado en esas palabras que le dimos, va a generar una música. También ustedes pueden escribir como la categoría que quieren que este audio, esta canción. Le podemos decir que sea, por ejemplo, instrumental, que sea música clásica, o que sea electrónica, o rock, o reggae, bueno, el género que ustedes quieran, lo pueden escribir acá. Entonces acá escribimos esto y le damos en generar. Y acá se demora también unos 2 minutos en generar esta versión y nos hace un clip de 30 segundos, los cuales podemos aumentar acá, extend, o modificar o editar si uno quisiera. Esta plataforma también es gratuita. No sé exactamente, veamos cuántos créditos nos dan, pero bueno, es gratuita. Y uno puede ya extenderla. No sé si quieren hacer una canción ya más larga o con letras también lo pueden hacer aquí. Entonces acá digamos que ya nos gustó esta canción, simplemente la descargo y eso sería ya pues la que vamos a usar para este primer ejemplo del perfume. Ya tenemos los resultados del tres cosas. Tenemos el video original con el que empezamos, también tenemos los efectos de sonido y también tenemos nuestra banda sonora o la música que generamos en audio. Entonces ahora lo que voy a hacer es simplemente con un programa de edición unirlo todo. En este caso voy a utilizar DaVinci Resolve, que es el que siempre uso, pero ustedes también lo pueden hacer con CapCut, que es gratis, es gratuito. En CapCut también tienen opciones de generar sonidos o también de generar hasta videos con IA. No estoy muy seguro qué herramientas tienen ahora, pero cuando lo usaba, eh, sí había visto que tenía, por ejemplo, ustedes pueden poner una foto y hacía, no sé, le hacía como una transición con inteligencia artificial, esas cosas. Sé que se puede hacer con CapCut. Pero en este caso, bueno, ya lo hacemos con DaVinci Resolve. Y aquí lo que voy a hacer es, por ejemplo, para el perfume, subimos nuestros videos y también subimos nuestro audio y acá, pues esto sería el resultado. A fragrance unlike any other. Bold, passionate, redefined. Chili sin carne, taste the fire. Perfecto. Entonces,
Como pueden ver, es muy parecido a la descripción que tenemos desde el prompt que nos generó ChatGPT. Mm, Pueden también, pues, hacer tener más opciones. Lo preferible es generar varias opciones para tener varias alternativas al momento de la edición. Por ejemplo, si están trabajando con un cliente, obviamente ustedes tienen que generar bastantes sonidos, tienen que hacer ya con un banco de sonidos, si ya es un trabajo profesional. Pero si ustedes es para un amigo o un proyecto personal, eso ya depende del concepto que ustedes quieran darle a sus videos. Crafted with passion from the finest beans, smooth balls, unforgettable, fresh energy reimagined. Our chili sin con, coffee and smoothies. Are the right way gone? Coffee and smoothies. Energy reimagined. Our chili sin con, coffee and smoothies. Bueno, y hay cosas comunes que debemos tener en cuenta, como a veces tenemos la música muy alta y opaca la voz. También cambios abruptos entre escenas, no considerar el algoritmo de cada plataforma, olvidar los derechos de autor. Es muy común, sobre todo cuando subimos los videos, ya sea en YouTube o en Instagram, que tenemos música que no podemos usar. Pero al usar IA, la música de cierta forma es libre de derechos de autor. Y esto es solo la superficie de lo que pueden lograr con IA en audio. Bueno, y eso es todo por este video. Y cuéntame, ¿qué tipo de audio quieren aprender a crear con IA? Leo los comentarios. Bueno, y si llegaste hasta aquí, también te invito a que veas este otro video donde explico cómo generar videos avanzados utilizando JSON prompts. Puedes darle clic aquí. Y recuerda, la IA que estamos viendo hoy es solo el principio. Lo mejor está por venir. Nos vemos hasta la próxima. Chao, chao.